Tus me nyuam ntxhais no nws muaj 8 xyoo, nws kuj tseem ua zaub mov rau noj thiab tu khaub ncaws, tu vaj tu tsev. Mus kawm ntawv los nws mus ib leeg. Thaum nws txog tsev, ua li cas es lub tsev yuav mus du lug lawm xwb, tsis pom ib tug neeg li. Tus me nyuam ntxhais no thiaj li nkag mus rau tom nws hoob txaj, ua cas ho pom ib qho ntawv thiab ib lub thawv nyob rau no, kuj sau hais rau tus me nyuam ntxhais no hais tias kom nws mus nrhiav nws txiv. Tus me nyuam ntxhais no nws kuj quaj quaj tshaj plaws li tsis paub yuav mus qhov twg li, tab sis nws kuj ua ib siab mus nrhiav nws txiv. Tus me nyuam ntxhais no nws kuj tuaj txog ntawm nws txiv qhov chaw nyob lawm. Nws txiv tus phooj ywg kuj tau nqis los thiab kuj tau los txais nws lub hnab. Nws kuj tau hais tias koj txiv tsis nyob lawm, koj txiv nag hmo twb tsaug tub tam xwm muab ntes mus lawm. Tus txiv no kuj tau hais tias cia kuv mam li coj koj mus nrhiav koj txiv nyob rau tom tsev tub tam xwm. Nws txiv tus phooj ywg kuj tau hais tias kuv coj koj tus ntxhais tuaj nrhiav koj. Kuj ua rau nws txiv xav tsis txog hais tias ua cas es nws ho muaj ib tug ntxhais thiab. Tam sim no kiag tus phooj ywg kuj tau hais tias yog koj los tua koj tus ntxhais no ces tub ceev xwm yuav muab koj tso na, yuav tsis kaw koj lawm. Tus ntxhais no nws txiv kuj ua ib siab los tu tus ntxhais no, nws kuj tsis paub hais tias xyov puas yog nws tus ntxhais thiab. Nws yeej tsis xav tu tus me nyuam ntxhais no kiag li, tab sis ho ntshav tsam ib pliag ces tub ceev xwm ho rov qab muab nws ntes coj mus kaw dua thiab. Nws thiaj li lam coj tus me nyuam ntxhais no nrog nws mus nws lub tsev. Tus ntxhais no nws txiv xav coj tus me nyuam ntxhais no mus rau tom niam tu. Thaum nkawd tuaj txog kuj tsis pom leej twg li, thiaj tau mus nug tus tswv tsev, tus tswv tsev hais tias twb khiav mus lawm. Tus ntxhais no nws txiv thiaj coj nkawd ob leeg los yuav me ntsis khoom noj. Tus ntxhais no nws txiv kuj tau tias cia kuv coj koj wb mus rau tom tsev kho mob mus kuaj koj. Tab sis tus me nyuam ntxhais no nws kuj tsis kam mus rau tom tsev kho mob. Tus me nyuam ntxhais no kuj tau nqa ib qho khoom mus rau tus hluas nkauj no thiab. Lub sij hawm no tus hluas nkauj no kuj tau luag ntxhi rau tus ntxhais no, kuj tau muab li tias ib qho nyiaj rau tus ntxhais. Tus ntxhais thiaj nqa qhov nyiaj coj cev rau nws txiv. Thaum nkawd txog tsev ces nws txiv tsuas zaum tsa taw xwb, ho khwb nyiaj pug lug ces tsuas yog tus me nyuam ntxhais no ib leeg thiaj los khaws thiab los tu kom dub xwb. Ho nws txiv ces tsuas pw xwb. Tus ntxhais no nws kuj muab nws nyiaj coj mus yuav qe coj kib rau lawv peb leeg noj. Hnub no tus ntxhais no nws txiv kuj tau xa nws tuaj kawm ntawv, kuj tau muaj ib tug phooj ywg los pom. Tus phooj ywg no kuj tau hais tias tus txiv neej ntawd yog leej twg. Tus ntxhais no thiaj tau teb tias nws yog kuv txiv. Tus me nyuam ntxhais no mus kawm ntawv txog tsev los khob khob lub qhov rooj tsis muaj twg qhib rau nws li. Nws thiaj tau mus taug kev lub sij hawm no los nag loj tshaj plaws thiaj ua rau nws tiv nag ua rau nws ntub nag. Tus me nyuam ntxhais no kuj los rau ntawm lub khw no, tus tswv khw kuj hais rau nws tias koj niam tus npawb xov tuaj ne. Tus me nyuam ntxhais no kuj hais tias kuv twb tsis muaj niam lawm. Tus me nyuam ntxhais no thiaj los pw nyob rau tus poj niam lub tsev. Tus me nyuam ntxhais no nws txiv kuj hu xov tooj hais tias pas tas kuv tseem hauj lwm tsis nco qab txog koj lawm. Tus poj niam no kuj rov qab coj tus me nyuam ntxhais no los txog tsev. Tus me nyuam ntxhais no nws kuj nug rau nws txiv hais tias koj mus dab tsi lawm? Nws txiv kuj tau hais tias kuv mus hauj lwm tsis nco qab txog koj lawm xwb. Tus me nyuam ntxhais no hnov lawv tham hais tias yuav mus dag tus poj niam no. Tus me nyuam ntxhais no nws saib ua cas ho yog tus poj niam uas pab nws. Hnub no nws xav mus qhia rau tus poj niam ntawd tab sis mas nws muaj mob lawm nws mus tsis tau kiag li. Nws txiv kuj tias kuv mam coj koj mus rau tom tsev kho mob, tab sis tus me nyuam ntxhais no nws kuj tsis kam mus li, vim hais tias nws ntshai tsam ib chim nws txiv paub hais tias nws nyob tsis txog 20 xyoo ces nws twb yuav tau tag lub neej txoj sia lawm. Yog ntawd nws twb tsis xav kom nws txiv paub, nws kuj hais rau nws txiv thiab koj tseem coj kuv mus rau tom tsev kho mob ces kuv yuav mus qhia rau tub ceev xwm kom tub ceev xwm muab koj ntes. Lub sij hawm no nws txiv kuj tsis paub yuav ua li cas kiag li. Tus me nyuam ntxhais no kuj muab tau ib qho nyiaj rau tus tswv tsheb no kom nws pab thauj tus me nyuam ntxhais mus rau tom tus poj niam lub tsev. Lub sij hawm no uas lawv tab tom tham lus, ua cas tus poj niam no ho mus coj tau tus me nyuam ntxhais no los txog. Nws txiv kuj tau hais tias twb yog tus ntsej muag ntawd dag koj xwb. Lub sij hawm no tus yawg plaub dab no thiaj tau ntaus kiag nws txiv. Tus poj niam no kuj muab tus npawb xov tooj rau tus me nyuam ntxhais no txiv. Thaum lub sij hawm lawv txog tsev ces tus tswv tsev twb tsis pub nkawd nyob rau hauv lub tsev no lawm. Nws txiv kuj tau hais rau tus me nyuam ntxhais no tias twb tim koj leeg xwb. Lub sij hawm no nws txiv thiaj tau tsa lub tsheb tsis tos nws, tab sis nws kuj tuaj caum tau nws txiv lawm thiab. Tus me nyuam ntxhais no kuj los zaum ntawm nws txiv sab kuj hais rau nws txiv hais tias tsis txhob chim ntxiv lawm os txiv. Nyob rau hmo no nkawd tsis muaj tsev nyob lawm, nkawd thiaj los nyob ntawm ntug dej tab sis mas kuj los nag loj tshaj plaws li thiab, nkawd thiaj li tau los pw nyob rau hauv lub tsheb no. Nyob rau hnub no ces tus me nyuam ntxhais no nws txiv ho mob taub hau lawm thiab vim hais tias nag hmo twb ua nag loj dhau lawm thiaj ua xov tooj mus rau tus poj niam no. Tus poj niam thiaj tau tuaj coj nkawd ob leeg los rau nyob rau hauv tus poj niam lub tsev. Tus me nyuam ntxhais no nws txiv kuj tau los kov tej khoom vaj khoom tsev no hais tias ua cas mus zoo nkauj tag npaum no li. Hnub no kuj raug tus poj niam no tus nraug muab nkawd ntiab tawm mus lawm. Nkawd ob leeg thiaj rov qab los nyob rau ntawm ntug dej dua, kuj los pw nyob rau lub me nyuam tsev me ais ntawm no, nkawd ob leeg kuj pw tsaug zog lawm. Ho nyob rau hnub no ces nws txiv kuj rov qab muab nws xa tuaj mus kawm ntawv dua thiab. Tus me nyuam ntxhais no nws nyuaj siab dhau lawm ces nws twb tsis mus kawm ntawv kiag li. Nws tsuas yog tuaj zaum nyob rau lub vis no xwb, ho nws txiv kuj tau mus hais rau tus xib hwb no tias tej zaum ib chim nws yuav tsis tuaj kawm ntawv thiab tsis tuaj hu nkauj. Tus me nyuam ntxhais no kuj rov qab los txog ntawm tus poj niam lub tsev, kuj los zaum nyob rau lub qhov rooj sab no no. Ho nws txiv kuj tau tuaj pom hais tias nws tsaug zog nyob rau lub qhov rooj ntawm no. Nws txiv tab tom cev sab tes mus plhws nws taub hau, tab sis lub sij hawm no ces nws xov tooj nrov thiab ua rau tus me nyuam ntxhais no hnov, nws thiaj tau dhia ceev tsis tos nws txiv. Nws txiv hais kom nws tos los nws yeej tsis tos li, nws dhia ceev mus nws hais lub tsheb tab tom yuav luag nrau nws, tab sis mas nws txiv kuj los pab kiag nkawd, tab sis nkawd ob leeg kuj tseem nrau tsheb muab nrau kiag thiab. Thaum tus me nyuam ntxhais no los saib nws txiv kuj ua rau nws quaj quaj tshaj plaws thiab nws kuj tias twb yog tim kuv tsis mloog lus xwb. Tus poj niam no kuj tau tuaj xyuas nkawd ob leeg thiab kuj tau tuaj hais rau nws txiv tias yog neb tsis muaj chaw nyob los kav tsij rov qab mus nyob rau tom kuv tsev dua. Nyob rau hmo no nws txiv zoo zog lawm, tus me nyuam ntxhais no thiaj tau hais rau nws txiv tias koj twb tsis xav yuav kuv ces koj kav tsij mus cia kuv mam nyob kuv xwb. Tab sis lub sij hawm no nws txiv kuj tsis mus thiab. Tus me nyuam ntxhais no kuj hais ntxiv tias koj kav tsij mus, kuv yeej tsis mus qhia tub ceev xwm li, lawv yeej tsis ntes koj kiag li os. Tus ib xeeb no lawv saib hais tias paub hais tias tus me nyuam ntxhais no nws zoo li cas lawm. Tus poj ib xeeb no kuj rov qab hais ntxiv tias ib pliag rov qab los kuaj ntxiv. Lub sij hawm no tus me nyuam ntxhais thiaj hnav khaub ncaws nws tau khiav mus, nws txiv nrog tus poj niam no thiaj tau tuaj nrhiav. Nkawd ob leeg thiaj tuaj nrhiav pom tus me nyuam ntxhais no nyob rau tom ntug dej thiaj tau coj tus me nyuam ntxhais no rov qab los txog tsev. Tus poj niam no kuj hais rau nws txiv tias kav tsij mus zaum, nyob rau no nws kuj coj tus me nyuam ntxhais no tuaj mus kawm ntawv. Thaum nws tuaj txog tom tsev kawm ntawv, tus xib hwb qhia ntawv hais rau nws tias koj puas nco qab koj txoj nkauj lawm, tab sis nws hais tias nws tsis nco qab lawm. Lub sij hawm no ces nws thiaj los zaum ib leeg quaj quaj tshaj plaws. Tau mus haj tseem zoo sai tshaj no thiab.